L'Organisation mondiale de la santé, certificat de reconnaissance décerné à son excellence Angeline NDAYISHIMIYE, première dame du Burundi, présidente de l'Office de la première dame pour le développement, présidente de la Fondation Bonne Action Umugiraneza, pour son leadership remarquable et son engagement en faveur de la santé et du bien-être de la population, ainsi que pour son soutien constant à l'OMS au Burundi. Avec notre gratitude et considération, Dr Mohamed Yacoub Janabi, directeur régional de l'OMS pour l'Afrique, Bujumbura, le 6 mars 2026. Nyenicubahior bana mushobora byose, nyakubahwa mushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi, nyakubahwa mushikiranganje w'amagara y'abantu, Mheshimiwa mkurengezi wa kanda wa shirika la afya duniani Afrika, Dr. Mohamed Yacoub Janabi, nyakubahwa murongoye Ishirahamwe rijejwe amagara y'abantu Mpuzamakungu ngaha mu Burundi, kuko mbona abubahwa ari benshi mwihangane ave ngarukiriza aho nyene. Banyakubahwa mwese muri ngaha, mwese mu vyubahiro Imana yamuhaye, tugira amahoro n'iterambere ry'ubumenyi kuri twese. Munkundire mbanze shimira Imana yo yadukundiye kutuzanira abashitsi biteka ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, na cane cane kuri no shure ryacu Socle du Savoir. Nta byinshi novuga bijanye n'amagara y'abantu, ababinonosoye babitubwiye, abavyize aha kuva mu gatondo hari benshi bari ngaha, kandi twagira tubanze dushimire abashitsi bose bari ngaha, Afrika CDC, abarongoye intwaro ngaha, abari mu mugambwe uri ku butegetsi mwese, abarongoye amashure mwese mwikomera amashi. Rero mpagurutse nanje kugira ngo nunganire abandi ku byo bavuze, na cane cane kuri zirya ndwara bavuze, mpox, kolera, Ebola. Jewe simpagurutse nk'umuhinga cyane mu by'amagara y'abantu, ariko mpagurutse nk'umuntu yitaho ineza y'amagara y'abantu. Mu civugo canje ca misi yose, amagara meza ni umushinge w'ubuzima, ni umushinge wa byose. Udafise amagara meza nta terambere twoshikako. Rero nk'uko babivuze, izo ndwara zitatu ico zihuriyeko mu kuzandura ni ubusambanyi n'isuku rike. Rero ndiko ndabaraba imyaka murimwo, muri mu myaka novuga y'amageragezwa. Imyaka mushobora guhitanwa n'iki canke kiriya gatuma mutwara inzira zidatomoye. Nico gituma mutegerezwa kwirinda ubusambanyi ku neza y'amagara yanyu, kwiteka ryanyu ni kwiteka ry'imiryango. Kukijanye naco n'isuku, basubiyemwo gukaraba. Tuze turakaraba n'amazi meza kandi n'isabuni kugira ngo ntitwandure ico kiza. Mwarabonye mu gihe ca COVID-19 kubera twakaraba cyane tukabigira mwitwarariko, ndetse bakabiduhako n'itegeko, amacinya ntiyavugwa na kolera ntivyavugwa. Reka yo n'ubu twihe itegeko, umwe wese yitegeko ryo kugira isuku mu ntoki, kuramukanya indamukanyo y'amahoro no kudakorana ko keshi. Kubera iki? Ejo aho bukera buca tugenda mu karuhuko ka Pasika mu mihana itandukanye. Hari gihe muza mukumburanye musange muranduye, muraje ngaha kw'ishure muranduje abandi. Gendero mwirinde muze murakaraba
ku mwanya kandi mugira isuku. Mu kijanye n'isuku hariho umwifato kandi ngaha anye wofata benshi. Nizera ko abavyeyi banyu babatekerera papier hygienique. Murazizana? Kirazira gutabura amakaye ngo mwiko murakoresha. Bwa mbere aruzuza utuzu twasugumwe. Sivyo? Ubugira kabiri ntimuba mwitunganije neza. Muba mwisize mu majambo make. Murazi ko impapuro zinyerera. Sivyo muba mwisize. Aho n'abakoresha rero papier hygienique. Ico ni kibazo umwe wese yace yiha deade wenyene mu mutima wiwe ace yumva ati jewe emwe n'abakozi birabaraba ati none jewe iyo nkoresheje papier hygienique mba mpejeje ntubu hejeje namba koresha papier hygienique amucukoresha amazi ucishe kwa amazi hama kugira ngo ntugende ujovye ufata ga papier hygienique uyumutse hamuce wigira ugenda wumva ko umerewe neza kandi uri safe. Ababikora ni bande? Jenda bikora. Jengira ngo nuko nabaye umwanya munini ya mu Buyenzi bakoresha amazi. Hama ikindi naco mukiye kwirinda inzara. Yumvire rero wakoresheje amazi ufise inzara. Mu nzara none hasigaye iki? Imigera yakorera mugaca mugenda gufungura ngo tumeze neza. Hari gihe guca ukaraba uhejeje kwitunganya mugabo ntiwiyumvire kuramwo agacafu mu nzara. Je mubona hari inzara afise? Mwabibonye? Niko ntashaka gushaza kwanje nuko nyene. Aho rero nta birebire rero ndabivugako. Umwe wese ku neza y'amagara yiwe aze atahe afise icigwa kandi muze mubwire nabo muvukana. Je ndafise umwana wanje muto w'imyaka 8. Mutamuhaye amazi kabisa ntavuga ko yitunganije. Ni mubigira umugenzo rero muzokumva ko mumerewe neza. Mwebwe murahejeje muritunganije mwakoresheje amazi muri umukije uce mwigira mu bikorwa vya misi yose. Ikindi naco kujya mwibrosa imisi yose mu gatondo. Zamuribuka no kwibrosa muhejeje gufungura kugira ngo mugirire n'isuku amenyo yanyu. Navyumvise? Turi kwisuku. Ntituze tugendere utuzu twasugumwe udusange hariho amakashi ku ruhome. Jewe umunsi umwe nzoza ico kinzanye no muri nake. Mwarabonye ko nagendeye ishure rikuru rya ETS. Ivyo nabonye nutwumiza. Kandi mu nyuma yaho korera hafata. Muga mu nyuma baciye bikubitagashi. Bavuze ibijanye n'isuku ko bagiye gutanga amanota ku mashuri afise isuku. Nizere ko Socre du Savoir muzo wabambere. Isuku ku mubiri, isuku mu buraro, isuku aho mufungurira, isuku hose no mwishure. Nakazi kiwanyu nta bandi bazoza kwibakorera. Kera aho aharanga urugo rurimo abigeme wasanga bakubuye gushika kw'ibirembo n'amashugwe bateye. Ibiranga isuku ni byinshi na cyane cyane gukingira ibidukikije biba birimo. Ntimuze murapfa mutaye kubigeme twatuntu twacu dukoresha uko kwezi gutashe ntidupfa tutwandagaje. Nibaza ko mufisa mudota. Murafisa mutubika? Kandi rero nabijya bihe birasaba isuku ryinshi kugira ngo
mumererwe neza murye neza. Reka rero sindabarambire, nagira mfate umwanya kugira ngo shimire mwebwe mwese abashitsi, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu. Ninashukuru pia mkurugenzi wa kanda wa shirika ya afya duniani Afrika, Dr. Mohamed Yakubu Janabi kwa kushiriki kibinafsi katika shughuli hizi. Mwenyezi Mungu akubariki. Imana ihezagire mwebwe mwese. Turashimiye cyane userukira OMS ngaha mu Burundi. Ikambonereho no kumusezerana, ibaza ko tutazosigara dukorana igihe kirekire. Hanyuma dushimira abashikiranganji bari ngaha ngene badufata mu mugongo. Dushimira muyobozi shingwabikorwa wa rino shure, muyobozi wa rino shure, muyobozi wa NGAKA, waserukiye buramatari, uburongozi bw'indero nga mu ntara, mwese muri ngaha mwiyumve. Dushimira n'abanyeshure ingene ari abana b'indero kandi bumviriza ijambo, vyerekana ko ibyo twavuze byose bazobishira mu ngiro. Rero tudatevye tuca tubashikiriza izo matera. Niki ni kimenyetso c'amagara meza. Uraye neza uvyuka neza ukiga neza, ariko ntimuzoce mugira dodo ngo mwibagire icabazanye ku mashuri. Zimatera ni za Secret du Savoir hamwe na NGAKA, murazi ngene muza kugabura. Hariho n'utuji umuvyeyi ntaco kugenda uko nyene, arazi ko abana rimwe na rimwe bakunda utuntu dusosa. Iyindi mpanuro norangirizako, narabonye ko hari abana bashitse ku imbogaboga muca mushira ku ruhande, bababwiye ko ari kuzifungura. Kandi ubunye ngiye kubasabira ikibanza gitoya aho hepfo muzirimire, sivyo? Kandi no musi ndibaza ko baza kubaha ikimanyu c'ikigori, babaha ikimanyu. Kera ikimanyu bacita gendurime, nimwaje ikimanyu muzoca musa abantu hanini yamuze muravyiterera. Tugira amahoro rero n'amagara meza kuri twese. Imana ibahezagire mwebwe mwese muri ngaha, murakoze cyane. Organisation mondiale de la santé, certificat de reconnaissance décerné à son excellence Angeline NDAYISHIMIYE, première dame du Burundi, présidente de l'Office de la première dame pour le développement, présidente de la Fondation Bonne Action Neza, pour son leadership remarquable et son engagement en faveur de la santé et du bien-être de la population, ainsi que pour son soutien constant à l'OMS au Burundi. Avec notre gratitude et considération, Dr Mohamed Yakubu Janabi, directeur régional de l'OMS pour l'Afrique, Bujumbura, le 6 mars 2026.